Rok tot i tot, keď dva raz bars pobilo, týdzeň po kirbaju i na Jana. Za rokom rok, jak motilj za motiljom, za šašku šarlah, čumu hlad zdohanja. Rok tot i tot, keď bola veľká buna, u školi stalo vojsko calu žimu, keď bida hnala seliće za Dunaj, keď naših vyhaňalo zlo zo Srimu. Rok tot i tot, keď bola tvarda žima, na pasku tak zavjalo jak na kračon. Prepadnul stato gi urožaj vimars. I tot rok še pameta, ljem poplaču. Rok tot i tot, keď zaštreljeli kralja, kraljicu porubali na falatki, keď perša veljka vojna še zorvala i cali švet potresali njeporjatki. Rok tot i tot, keď bola veljka voda i cale ljeto buri i drahotnja i tot rok veljim s hripta skoru odar. Bogačom dodal, a hudobi odnjel. Rok tot i tot, zabojstva i prevrati, keď komunisti brali žem i zarno, keď ziri boli vekši, jak odplati, keď polva lala vžali do kasarnjoh. Rok tot i tot, zaš vojna i rozpusta i nješor i selitbi do cudzini i každa vlast hođjaka zlatousta. Od česnih, čomšik, voljeni čovnjini. Za rokom rok, jak voda u potoku, jak hmarki, co še okom hnuca rozlipnju. Co i jak napisac o tim roku? Na koho, za co, jako zdriljic zvinu? Za rokom rok, i paper už zunoval, a ja ga žlitopisec, duša živa. Oj, jak bi dva, tri krasni slova napisac raz. Iz vodu het otkljivac. Ljem telju, kad bi raz napisac mohol, te njundo, že jak ljudze žiju. Že njet krivdnika, ani krivdzeного, že mir принесла vira, zoznadiju. Za rokom rok, jak z vitrom višnjev kvet. Za rokom rok, Ljemcoška nijak takого roku njet. I njet. I njet. Raz ozda pridze, dok tu vira i nadija.